eyebrow good girl very good This one. why boy yo good job boy Tiba. very good So, what animal is this? Monkey. Monkey? Monkey, good. Who thinks tiger? Who thinks lion? John? This is Oh! activity. Oh, the which activity? The activity at every 1 p.m. Ah, and what else did you like doing? I also like doing experiments. Experiment. Did you like making the ice lollies? Yeah. Did you like making the smoke? Yeah. Explosion. Okay, and for this, we need cornstarch. Cornstarch. Good. More cornstarch. And more cornstarch. Candles. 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 And a lighter. A lighter. We're gonna light a fire, spray the powder to make an explosion. Okay? So, Today I'm going to explain this experiment. So we got the ingredients here. Cornstarch, a lighter, and candle. So firstly, use the lighter to light up the candles, which we already did. And secondly, grab the cornstarch and spray it on the candle. I will show you how it's done. delete the same part. แป้งข้าวโพดเนี่ยคือข้าวโพดเนี่ยเป็นพืชใช่ไหมลูกนะคะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตเนี่ยพืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบใช่ไหมคะเสร็จแล้วทีนี้พอคุณมิ้นพ่นแป้งออกไปปุ๊บตัวของแป้งเนี่ยเขาเรียกว่าอนุภาคของแป้งเนี่ยมันกระจายออกมันก็โดนออกซิเจนรอบๆเยอะขึ้นใช่ไหมคะแล้วทีนี้ออกซิเจนก็จะทำให้ติดไฟก็เลยเกิดเป็นเปลวไฟขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ Draw some pictures so you know it's yours. Okay, so we have our cup and we have our color pencils. Like this one. yeah it's very Like this is a crayons, yeah, like this one. Next step, we take our balloon, next step แล้วนะ our balloon, and we put it inside our cup. We make a hole at the bottom of our cup and we put our balloon inside like this. Okay? So it doesn't fall out.
อร่อยไหม ไม่อะไร เอ้า